Walamma ja'ahum rasulun, naiya ri wettu ripolenna mennanro ri seddie suro, walamma ja'ahum rasulun, naiya ri wettu ripolenna mennanro ri seddie suro, niga nakkatte koro? Iyanaritu Nabitta, Nabi Muhammad. Min indillah, pole ri sesena Puang Allah Ta'ala. Min indillah, pole ri sesena Puang Allah Ta'ala. Musaddiqul lima ma'ahum, pattongengngi, pattongengngi kitta engkae ri sesena mennanro. Musaddiqul lima ma'ahum, pattongengngi kitta engkae ri sesena mennanro. Nabaza fariqum minhum. Natura, ya. Narusakni, narusakni siwawang. Narusakni siwawang pole ri tau riwerengngi kitta. Ya. Nabaza fariqum minalladzina utul kitaba, narusakni siwawang pole ri tau riwerengngi kitta. Kitaballahi, kitta'na Puang Allah Ta'ala, wara'a zuhurihim, nanataroi, nanataroi ri monrinna lekke'na. Nanataroi ri monrinna lekke'na mennanro, ka'annahum la ya'lamun, samanna mennanro de' nairisseng. Ya. Ka'annahum la ya'lamun, samannai, samanna mennanro de' nairisseng. Jamaah yang dimuliakan Allah, ini adalah salah satu pernyataan Allah di dalam Al-Quran bahwa ri wettunna ilantik Nabitta mancaji nabi, ternyata narekko ibaca Akorangnge, sebenarnya itu adalah membenarkan kitab Taurat. Ya, engka kitab yolona Nabitta, kitab Injil, kitab Taurat, kitab Zabur, dan sebagainya. Itu dibenarkan itu. De' napassalai. Ya, kecuali mungkin ada yang di situ yang perlu diperbaiki. Kalau pokok-pokok, pokok-pokokna ero, pokok-pokokna ero kitab Taurat, yaitu dibenarkan di dalam Al-Quran. Ya, de' gaga sisala. Ya, de' gaga sisalana. Ya. Naiyakia iyaro Yahudi ero, umma'na Nabi Musa, ya, pada ku iro Akorang ero, ya, de' napattongengi. Ya, de' napattongengi. Ya, magi nasaba iyaro kitta'na ro pada ku kitta'na bawang tongeng. Ini yang menjadi masalah ini. Kitta'na bawang naseng tongeng, sisalai, nasengngi kitta Akorangnge, ya, maja. Ya, nasero Akorangnge ro kitta, de' namakanja. Yena monro sisalaki sampai sekarang ini de' pajanna mallaga. Ya, de' pajanna mallaga antara Yahudi dengan Islam. Titani ko Palestina. Ko Palestina tu Yahudi dengan Islam. Wettunna Ramalai, wettunna si Ramalai, ronta si koro, mattengngangi mattarawe, ya, tangnga natarawe ni renreng. Yaccangi te mattarawe koro, okoro Palestina. Yaccang mattarawe. Yeku mewe tauwe lai tembaki. Lai tembaki te koro, yeku mewai. Ya, terpaksa kasi. Ya, makkoro. Mattarawe, mattengnga mattarawe, ya, iku manusi. Bubar si. Ya, bubar si. Iku matu de' siga tentara mattarawe si. Ya, begitu rajinna te koro. Rajinna te koro Palestina ro. Antara Islam dengan Yahudi. Ya, nero Yahudi ero, ya, de' nasaga-saga tembaki tauwe. Nah, oleh karena itulah, ya, ini selalu seluruh dunia mendoakan bahwa, ya, semoga umat Islam di sana, ya, bisa dengan sabar, menghadapi Yahudi itu. Idi kumae ka manyamengngi mattarawe di kumae. Ya, manyamengngi mattarawe. Degaga gangguki. Iye tekkoro wae liwe kasi rajinna. Liwe rajinna. Ya, liwe rajinna te. Lai tandangi aga? Lai tandangi. Ya ku mattarawe wi. Ya. Oleh karena itulah, ini pernyataan Allah ini. Ya, ini saddanna Puang Allah Taala koe. Kali Yahudi ero de nengka namanyameng nyawana. Ya, de nengka namanyameng nyawana mitai umma sellengnge. Ya, wala tarda, walan tarda angkal yahudu walan nasara. Adanna Puang Allah Taala ko Korangnge. Itu Yahudi de nengka namanyameng nyawana mitai sellengnge. De nengka namanyameng nyawana. Adanna Puang Allah Taala ko Korangnge. Ya, jadi oleh karena itulah mancajiwi pelajaran bagi kita semua untuk berhati-hati terhadap Yahudi. Yang menjadi masalah adalah iyaro Yahudi ero mega ladde balu-baluna makkekewe. Makkega balu-baluna tama ko tokoe. Makkega balu-baluna. Alena makkabbuai. Ya. Dan sekarang ini ditemukan, ya hati-hati ki, terutama di makkunrai. Narekko akkabbua-kabbua dari luar negeri, mere-mere luar negeri, hati-hati ki. Ya, hati-hati ki. Ya, magai, ikku melliki aga-aga, terutama pakaian-pakaian dalam itu, biasa nasolai makkunrai. Ya, nasolai makkunrai. Ini banyak ditemukan ini. Ya, supaya masolang sellengnge. Iku napake ero, napake ero pakaian-pakaian dalam ero, biasa de wedding memana tauwe. Nah, wedding memana. Ya, magi itu membunuh sel-sel ero kana sanaro, bajaona. Ya, bajaona makkunrai. Ero tellona makkunrai, ero telurnya. Dibunuh itu. Bibit-bibit manusia di dalam. Ya, luar biasa, hati-hati ki di makkunrai narekko pakaian-pakaian luar negeri. Ya, aja nanti to pake luar negeri. Dalam negeri nah. Ya, iko luar negeri tu maka suli. Dalam-dalam negeri nah. Menjadi kabangga biasa tau itu makkeda, "Weh, waju aga mau pake?" Asa waju luar negeri. Padahal maka solang ero. Ya, de namakanja. Ya, iro pakaian dalam negeri pake. Jamaah dimuliakan Allah, ini adalah salah satu. Nanti di belakang ini ayat 100, siaga ye? Ya, 102 agak panjang di situ. Itu nanti akan dibagi tiga. Ya, dibagi tellu matu ero. Ya, malampe ladde munrinna. Ya, wattaba'u ma tatlu syayatinu. Itu nanti dibagi tiga ayatnya. Jadi wekka tellu matu koro pertemuan. Ya, wekka tellu pertemuan, baru selesai. Ya, karena di situ diceritakan tentang wettunna Nabi Sulaiman. Ya, wettunna Nabi Sulaiman. Ini sebenarnya pertanyaannya, pertanyaan Yahudi ini. Mappasilolongi. Makkeda engka iya naseng kittaku Taurat, ceritaan Nabi Sulaiman. Makkedai Nabitta, itu dalam Al-Quran juga ada. Ya, nappasilolongi. Nappasilolongi ro Yahudi sibawa sellengnge tentang cerita Nabi, ya, Nabi Sulaiman ini. Wettunna Nabi Sulaiman ro kejadian ero. Ini nanti diceritakan. Ini nanti tiga pertemuan ini. Ya, tiga pertemuan nanti di situ. Ya, kesanna kita potong-potong ini supaya jangan terlalu panjang pembahasannya dalam satu pertemuan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.